Pamiarsa, ngoncang pinaka silih tunggil sima sané kantun tumbuh saha kantun maurip ring kauripan krama Buléléng. Nanging sayan sué, ngoncang sayan katilarin. Pangupaya panglestarian dahat kabuatang sajeroning nyaga tetamian sané kaduénang krama Bali. Ngoncang wantah saking pamargin parikrama adat ring Bali, saha kalaksanayang antuk sinarengan olih makudang krama saking 5 diri kantos 10 diri. Ngoncang semertinipun cihna karumaketan saha rasa suksmaning idep majeng Ida Betara. Antuk pikenoh ageng, para istri wiadin yowana nepak lesu nganggén luu sinambi magending. Daweg riin ngoncang kalaksanayang anak istri kémanten, santukan dumun anak istri kémanten sané nyugsug padi manados beras. Nanging sané mangkin anak lanang taler antuk pikenoh ageng mangoncang. Ring pamargin upacara agama, ngoncang ketahipun kalaksanayang rikalaning upacara otonan, sapu leger wiadin ring pamargin upacara ngaben masal. Nanging ring pungkuran puniki, ngoncang sayan katilarin. Tidak kita yang peduli lalu siapa? Karena ngoncang ini sudah hampir punah. Nah, sedang setelah, kalau tidak salah sudah tiga kali sekarang kita angkat ngoncang, ternyata mulai berjamuran. Nenek-nenek, penglingsir, semuanya keluar dan semuanya semangat untuk menekuni kembali warisan leluhurnya yang sudah cepat tenar pada zamannya agraris. Artinya sebelumnya ditinggalkan, Pak? Ditinggalkan, hanya pada saat-saat yadnya saja, itu pun tidak semuanya. Yang dulu setiap orang ngenteg linggih pasti ada ngoncang, setiap orang ngaben ada yang ngoncang. Sekarang mungkin ada, mungkin tidak. Oleh karena itu, mari kita bersama-sama membangkitkan ini. Kalau tidak kita yang peduli, lalu siapa yang mempedulikan? Kantos mangkin ngoncang wantah kalaksanayang rikalaning gerhana wiadin rahina pangrupukan. Ngoncang puniki ngamedalang suara sané kapracaya prasida nyomia buta kala. Komang Yuda.